Salut à tous, donc aujourd'hui on se retrouve pour ma première vidéo. Ma première vidéo ça va être une recette de slime, mais je sais pas si ça marche donc ça va être un crash test. Cette recette de slime elle va être avec du liquide vaisselle, donc moi j'ai pris du Flash Azure. Je rappelle que c'est un crash test donc le faites pas avant d'avoir vu si ça marche pas. Avec du sel aussi, et si quand vous mélangez les deux pendant un petit moment, ça marche pas, il faudra mettre au congélateur 15 minutes. Donc voilà. Et bien sûr une cuillère et un bol. Donc c'est parti, on va commencer par mettre le liquide vaisselle. C'est ma première vidéo, hein, je rappelle, donc soyez indulgents. Voilà, donc j'ai mis un peu plus que le fond. C'est une blague. Bon, bah je vais devoir nettoyer, on se retrouve après. Voilà, donc j'ai un petit peu nettoyé. Franchement, première vidéo, premier désastre. Je suis très maladroite. Je pense que j'ai pas besoin de prouver plus. Bref, continuons. Du coup, je vais en rajouter un peu plus vu qu'il y a la moitié qui est tombée. Alors, j'espère que ça va pas vous faire du mal. Hein. Mais je vais pas le montrer parce que... au cas où. Maintenant, on va ajouter le sel. J'avais oublié de prendre une cuillère, du coup, bah, voilà. Génial. Donc, on va verser petit à petit, donc vraiment petit à petit, hop. Vraiment même pas des pincées à chaque fois. Et vous mélangez bien doigt de bain. Si cette vidéo vous plaît, n'hésitez pas à mettre un max de pouces en l'air. Si cette vidéo, bah, vous n'aimez pas, vous pouvez mettre des dislikes. Hein. Mais bon, ne le faites pas, ce serait gentil. Si vous voulez me dire d'autres recettes de slime que je pourrais essayer, n'hésitez pas, dites-moi en commentaire. Voilà. Moi, je m'appelle Sacha, c'est vrai que j'ai oublié de me présenter. Donc, je m'appelle Sacha. Voilà. Ok. Ah oui, mince. Quand vous mettez votre liquide vaisselle, il faut attendre que ça fasse des bulles avant de mettre le sel. Mais bon. Moi, j'avais déjà un peu touillé pendant la pause du désastre. Et du coup, j'avais déjà des bulles, mais faites-le. Là, il y a déjà des bulles, donc c'est bien. Il faut vraiment bien touiller. Hop là. Je vais rajouter encore un peu de sel. Je vais laisser là-dedans, on sait jamais, encore une fois. Ne tombe pas, merci. Ok. Vraiment, ne mettez rien, hein, parce que... Ah, apparemment, quand c'est fini, ça fait un très bon slime. Je ne l'ai pas précisé, mais vous n'êtes pas obligé de prendre ce gel douche là. Enfin, ce liquide vaisselle là. Vous pouvez prendre n'importe lequel. Celui Païk aussi, je sais que ça marche bien, apparemment. Mais si vous en avez un chez vous, faites-le. Enfin, si ça marche. Vous pouvez toujours essayer parce que moi, peut-être que j'aurais fait un truc qui marche pas. Mais bon. Dites-moi en commentaire aussi si vous avez déjà fait cette... Je viens de le reverser encore. Hein. Bravo Sacha. Bref, dites-moi en commentaire si vous avez déjà essayé cette astuce, cette recette de slime. Et si ça a marché pour vous, si ça n'a pas marché. Alors moi, là, il y a beaucoup de bulles. Je vais vous montrer. Il y a beaucoup de bulles. Donc ça va, c'est bien. Mais... touille. Moi, je suis pas patiente du tout, donc voilou. Mais bon.
un compte TikTok. Je vous mettrai le lien dans la barre d'infos. Et un Insta aussi, si vous voulez. Et un Snapchat. Donc voilà. Hier, je suis allée au Royaume du Web. Donc dites-moi si vous y êtes allés aussi. Moi, je suis allée à Genève. Donc voilà. Et je vais vous montrer ce que j'ai eu. Enfin, ce que j'ai acheté parce que vraiment je suis fan. Mais je suis fan de ouf. Il y a un truc que je sais plus où c'est. Je suis pas sûre de le trouver. Mais l'autre, je sais où c'est. Ça, on va le laisser reposer un petit peu. Pour l'instant, je vous montre ce que j'ai acheté. Ok, vous êtes prêts? Attention. Vraiment, j'aime trop. C'est trop cute. Comme ça. Je vais vous la montrer mieux. Coucou. Comme ça. Et ce que j'adore surtout, c'est un truc de malade, vraiment. C'est révolutionnaire. Attention. Oh là là, j'ai 5 ans. Bref. Au revoir. Aussi, j'ai fait... là, je ne l'ai pas filmé. Je suis dégoûtée. Mais en gros, j'ai mis donc le shampoing Tahiti. Je vais aller vous le chercher. Donc, c'est celui-là, Tahiti. Vous pouvez utiliser n'importe quel Tahiti, mais apparemment, il faut prendre celui-là. Enfin, Tahiti, quoi. Et du coup, j'ai mis dans un petit bol. Comme ça. Ça fait... Bref, dans un petit bol comme ça. Et en gros, ça devrait... dans 48 heures, donc c'est un peu long. Et je suis pas du tout patiente, du coup, ça me saoule. Mais bref, dans 48 heures, ça va marcher normalement. On attend, on attend. C'est déjà un peu en train de marcher. Je vais retouiller un peu. Je vais rajouter encore un peu de sel. Voilà. Je vais fermer la porte parce qu'il y a mon papa qui est monté. Maintenant, on va vraiment le fermer parce que ça a vachement durci. Du coup, je vous prends avec moi pour fermer ma porte. Juste ça. Hop là. Je vais remettre un peu de la vélo, tiens. Dites-moi si vous voulez que je vous fasse un room tour. Parce que ça me plairait bien. Un room tour ou un maison tour. Un home tour. Mais parce que j'ai déjà fait sur ma chaîne secondaire. Qui est... je sais même plus c'est quoi. Bref. Je vous le dirai dans la barre d'infos aussi si je la trouve. Donc voilà. Je vais me coiffer les cheveux parce que là c'est n'importe quoi. Non. Hop là. Aïe. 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 Dites-moi en commentaire aussi à quelle heure vous regardez cette vidéo. Moi, je la fais à... Je vous le dis tout de suite. 11h58. Voilà. Je vais vous montrer ce que je porte. Alors, c'est pas du tout ce que j'ai l'habitude de porter. La jupe, si, mais le haut, je le mets pas très très souvent. Je vais allumer la lumière. Magique. Et attention. Je porte...
devrait aller quand même. Oui. Je porte... Non. Punaise. Ok. Je gère. Punaise. Voilà. Non. Punaise. Bon, bah c'est reparti pour un tour. Non, bah ça va plus trop. Ok. Je disais... Voilà. Bon. Franchement, je sais pas ce que j'ai fait pour mériter ça. Mais je suis vraiment l'enfant, oui, la plus maladroite du monde entier, je pense. Quelqu'un veut rivaliser avec moi? Vraiment. Je bois de l'eau, je fais tomber le verre, je le casse et l'eau est par terre. Tout ce que tu veux. Imaginons, je mets une ceinture, je la casse. Vraiment. Ah bah tiens. J'ai fait du shopping il n'y a pas longtemps. Faudra que... Là, je vais vous montrer. Tiens, parce que je m'ennuie. Bref, du coup, j'ai ce merveilleux t-shirt que j'adore. Vraiment, j'adore. Voilà. C'est un crop top. J'ai aussi... Ouais, bon, jugez pas. Mon armoire, c'est vraiment un truc de malade. Faudrait que je la range un moment. Je suis bordélique aussi. Ceci. Voilà. En gros, c'est comme ça. J'aime beaucoup trop ça. C'est tout pour aujourd'hui. Je vous montrerai peut-être autre chose une prochaine fois. Mais bon, bref, voilà. Qu'est-ce qu'on peut faire ? Ah, je sais. Ok, ah, je sais ce que je vais faire. Je vais prendre n'importe quel livre. Je vais prendre lui. Et je vais piocher un mot au hasard. Déjà, je choisis une page. Tadada, L. Ok. Et je mets... Tadada, hop là. Jeune. Ok. On refait. Non, maladroit. C'est vraiment marqué maladroit. C'est le destin, c'est pas possible là. Punaise, j'ai envie de pleurer. Bon. Où êtes-vous parti en vacances? Où allez-vous partir en octobre? Moi, je pars à Malte. Donc, c'est une île proche de l'Italie. Et pendant les vacances, je suis partie chez mes grands-parents. C'était génial. Voilà. Et vous? Pourquoi j'attends? Je sais très bien que vous n'allez pas me répondre. Bon. Est-ce que ce serait pas temps de regarder? Pas du tout, mais on s'en fiche. Ah ouais, je sens que ça s'épaissit de plus en plus. Ça, c'est cool. On va retouiller et rajouter du sel. Dites-moi aussi quel est votre loisir. Alors moi je chante depuis que je suis née. J'adore chanter, je prends des cours de chant depuis que j'ai 5 ans. Et ouais, je crois que c'est 5 ans, ouais. Et j'aime bien danser aussi, mais bon, je prends des cours de danse aussi, de modern jazz, depuis 2 ans maintenant. Voilà. J'adore raconter ma vie, vraiment. Et vous, que faites-vous? Par contre, ça sent trop bon. Le flash azur, vraiment
un truc de malade. Je pense que c'est la dernière pincée de sel que j'ajoute. Après, je vais la mettre au congélateur. Ok, donc maintenant on va les mettre au congélateur. Donc vous venez avec moi évidemment. Donc c'est parti. C'est comme ça. Je sais pas si vous voyez bien. Il y a beaucoup de bulles. Je pense pas que ça se voit trop à la caméra. Donc voilà. Punaise, je le sens pas. Je vais le prendre parce que là je le prenais comme ça et ça glisse. Je vais le prendre par là. Comme ça, on est bien sûr. Voilà, c'est parti. Du coup, on va mettre ça au congélateur. Salut. Je sais pas si vous faites pareil que moi, mais moi, chaque fois que je filme, je regarde pas le petit truc là. Je regarde l'écran comme ça. Alors qu'il faut regarder ici. Bref. À quel congélateur on va mettre? Parce que j'ai 2 congélateurs. Mais il me semble que ouais, je vais mettre là-bas. Je crois qu'il faut mettre 15 minutes et que après, il faut laisser reposer pendant... je sais pas trop. J'aime pas être dans mon garage. Bref. Je vais vous poser ici. Voilà, parfait. Oh, c'est génial. Vous pouvez admirer mon garage. Hop là, donc, je vais peut-être pas le mettre là. Je vais peut-être le mettre là. Ok. Ok, donc c'est mis au micro-ondes pendant 15 minutes. Enfin, au congélateur pendant 15 minutes. Cette fois, on remonte. Enfin, non, on remonte même pas. Je reprends dans 15 minutes. Bon, vous, ça va durer même pas une seconde, mais moi, ça va durer 15 minutes. Et vu que je suis pas patiente, ça va être génial. Salut!